matulah si laki-laki kamu resi. Berasa sedih sebab perlu ku dikuasai. Ia naik ke gunung sendiri lalu berdoa kepada Tuhan, kepada leluhur agar perang ini segera usai. Potong dia. Setelah berdoa ia berjalan dari pulau ke pulau. Meminta restu dari datuk demi datuk. Dia direstui untuk mengusir penjajah dengan parang dan salawatku, dengan pakatan dari kapitan-kapitan, dengan cinta yang tak pernah pudar untuk meluk. Bunyi tembakan, pasukan balik kanan, benteng pertahanan jeripotan runtuh, orang-orang dapat tekanan cengkeh dan pala tumbuh di atas kekuasaan. Pahlawan Maluku masih itu pusing. Dapat serang pulang-pulang, kapitan suruh naik untuk atur taktik serang ulang. Campur Nurbani berjuang, eh! Babdon Didobo, Sultan Badoro, Atrio Sudarso. Lepas dia, tarian-tarian. Laut Arapura, Dapalia, Balik Ado. Sekutu, Sepakutin, Kidol, Sendono, Setop, setiap tahu bunyi masih ada peluru. Ini adat Maluku. Jangan lupa perjuangan Thomas Matulesi. Barenti bagi pelawan tetap Thomas Matulesi. Dari sana, dari situ. Sebab dia itu adalah Maluku. Lahir dari rahim adat, datang untuk menyelamatkan bangsa Aligurumu, menyelamatkan Pulau Ibu, menyelamatkan Maluku, beta Maluku. Setelah bom tak lagi meledak, jantung masih berdetak. Izinkan beta mencintai perempuan yang berkebaya, sebab dia adalah pewaris bumi raja-raja. Thank you, puisi yang singkat pada